Ӕрыгон патриоттӕ ӕфсӕддон дарӕсы рацыдысты маршӕй залы астӕумӕ. Уыдон ацы бон сӕхи банкъардтой райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг хъахъхъӕнджытӕй. Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы банысан кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Бӕрӕгбоны рӕстӕджы сывӕллӕттӕ равдыстой сӕ курдиат. Дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сыххӕст кодтой зарджытӕ райгуырӕн бӕстӕйы сабырдзинад чи хъахъхъӕны, уыцы хъӕбатыр хӕстонтыл. Кто-то станет моряком, а может быть танкистом, кто границы будет охранять. Летчиком, ракетчиком, связистом, Родине долг рождены отдавать. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕн сӕ хӕс кӕмӕн у, уыцы нӕлгоймӕгтӕм, фыдтӕн, фыдыфыдтӕн, ӕфсымӕртӕн, хӕлӕрттӕн арфӕ ракӕнынмӕ. Сегодня праздник отмечаем, конца безумных страшных лет. Потомки смело отвечают, войне любой мы скажем «Нет!» Наступает праздник всех солдат, защитников, бойцов. Поздравить каждый будет рад и дедов, и отцов. Патриотон изӕры рӕстӕджы ахуырдзаутӕ уӕлдай хатт базыдтой хуссарирыстойнаг фӕсивӕды хъӕбатырдзинады тыххӕй, кӕцытӕ тох кодтой Уӕлахизы сӕрыл, стӕй советтон ӕфсӕддонты историтӕ, кӕцытӕ хӕцыдысты Афганистаны. Ӕрӕджы Афганистанӕй советтон ӕфсӕдты ракӕныны боны номыл уагъд ӕрцыд дидинтӕ сӕвӕрыны церемони, кӕцыйы хайад райстой дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Многих ребят афганцев наградили орденами Красной Звезды и медалями. Лӕппутӕн ма фадат уыд сӕ хъару ӕмӕ арӕхстдзинад алыхуызон ерысты равдисынӕн дӕр. Скъоладзаутӕй сӕ иуӕн арӕзт ӕрцыд персоналон равдыст, фенӕн дзы уыд арф символикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм къухӕй конд дзаумӕттӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм февралы бӕрӕгбон ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕппӕт хайадисджыты зӕрдӕты дӕр. Вы достойны своих отцов и дедов. Я вам пожелаю мирного неба над головой, чтобы вы жили под мирным небом. Светлана Федоровна, Марина Семеновна, огромное вам спасибо за такое прекрасное мероприятие. С праздником вас! Любите друг друга, уважайте друг друга. И главное, чтобы наши парни, которые сейчас находятся на операции, чтобы они все вернулись домой. Здоровыми. Скъолаты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон бӕрӕг кӕнын у тынг ахсджиаг. Дзурӕг у патриотизмыл, бӕстӕйы историйӕн кад кӕныныл ӕмӕ ӕмбӕстагон бӕрндзинад рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ хъомыл кӕныныл. И сердечного тепла от души желают милые девчонки. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.